Чурапчы нэһилиэгэ тэриллибитэ 375 сылыгар аналлаах уонна Степан Степанович Алексеев мистер Нур хаһаайына кини кэриэһигэр ыытыллыбыт ахсыс төгүлүн ыытыллыбыт тоҕус томтор күрэҕин биир эмиэ ситиилээхтик кыттыбыт Алексей Ефимов буолар Момол уһа. Дьэ, Алексей, эйиэхэ бу күрэхтэһии хайдах аастай? Ата, здороволорум, бастатан туран, үрүҥ туран барыгытын. Ата, Дьигинэ улахаҥҥа тин bir кыайырды эми кэллэҕим дии. Кыайырды эрэллээх дии курдук. Бастакы күҥҥэ этэҥҥэ баран испитэ. Тутунан баран испитэ даҕаны иккис күҥҥэ кыратык туох талбыара дии. Кулун тардыга сүнньүн өлөрө достойно бүтэһигэр дылы кытынным. Дьэ бу тоҕус көрүнтэн хаамы ыарахата көрүҥүн ханнык этэй? Тоҕус көрүҥтэн таһамый саамай слабай тугум мас булла мас тардыы. Школам ох мас өттүгэр. Оҕо дьон тардыспатаҕын иһин многовременным дьарыктанан аҕалаан дьэ кыратык чувствуйдаан эрэм диэххэ халгы үлэлиир бус диэн эрэннэрэбин. Онто ханнык көрүҥтэн дьэ дуоһуйан ыллын? Ханнык дьэ тоҕус көрүҥ диэн элбэх. Отубу мэдээ кэтэн туран дьо бу бөрө мэдэйдэн астынным. Уонна дьэ охсааттан чэ. Уонна эрэммитим диэн единоборстволарга шүдүк кыттым диэн санаабытым. Кулун тардыытыгар Асайга киссиэм диэн шүдүк бэлэмнээх кэлбитим даҕаны. Кулун тардыга Дагыттын өрбайгы истин. Сүнньүбүн Быататтар астым дьэ. Иккис киһибэр Антон Даниловка кыаабыта куһаҕан баайдык. Ол кэннэ хапсаайга дьэ обезбол ылан иһэн баран эһиилэ ыарахан баайабыт ити кулун тардыган киирсибит. Табыт тэнникте диэҕэ. Дыгынтан холоро тэннээн көрдөххүнэ бу кулун тардыта уонна бэрэмэдийдээх үүрү киһи мээнэ сылдьан дьиэтигэр сылдьан дьарытама көрүнэр буолта. Инни исписээнэ бэлэмнэнии баара дуо? Бар этэ ха. Ыйаҕана ый саҕатыттан Уже кыратык бэйэм оҥостубутум мин кууллары аҕым 70 кило буолар. Ээ, бэрэмэдэй оҥостубутун. Ээ, аха. Сүүрэкэлээн хаалаабытым. Бэрэбинэни кытахпытам чэйинэ. Основной дьарыктым оҥорохтаам дии. Просто эти бэрэмэйдээх эбэн билбитим. Оны эти ыстаныылар Оны кыратык туох үлэлээбит. Кулуммут эриинин үлэлиибин. Тардылаан көрбүтүм диэххэ. Оннук курдук. Өссө инникитин ханнык ыһыахтарга дуу, ханнык да күрэхтэһиилэргэ кыттаары оҥосто бэлэмнэнэ сылдьаҕыный? Ата Өмөкөҥҥө олоҥхоһугар холонон көрүөхпүн баарабын. Эрбэрдигэр. Күүс уох. Это улахан эрэннэрбэппин эрээри бэйэм холонон көрө барыахпын баарабын. Күүстээх дьонтон мотивация диир курдук. Эһиил уонна отборочный этаптарга күүскэ бэлэмнэниэхпин наада. Хайаан даҕаны. Многоборье спордун олох оһуун диэн ис сүрэхпиттэн таптыыбын. Таптаан дьарыктанабын. Топ бар свободное времямен оннарыныбын. Үлэм быыһыгар. Үлэм баарынан үлэлиибин. Ол иһин бириэмэлээх дьарыкка. Бириэмэм дьарыкка Өссө эһиил кэлиэ кэлиэ диэн эрэннэртэрэбин. Ыйааһын ынын төһөнүй? Блин, бу хайын кэлбитигэр эмискэ үс киилэйин курдук хаалла. Хайын кэлбитигэр наоборот. Аҕуон киилэ билии. Аҕуон буолла. Аҕуон үктээтим диэххэ. Туманта кыыныста. Таһырдьар киһи аҕуон киилэбин. Диэн сыл бар. Тым барда көстөнүө була, бириэмэ көрдөрүө бар. Өссө төгүл бу күрэхтэһиигэ сылдьан ситиһиилээхтик кыттаҥҥын бэйэн эмиэ тобу икки медали кэтэн тураҕын уонна инники буола күрэхтэһиилэргэ өссө дьаныардаахтык дьарыктанаҥҥын өссө улахан ситиһиилэр кэллинэ диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал улахан эйиэхэ.